3 27.000 like 7 Ti faccio vedere La mia vendetta nei tuoi confronti Per quanto sei stato cattivo E insensibile Hola yous family Qua Pevios Ciao Eccoci qua con Graziana Che non ci hai mancato per niente Non è vero Ti sono mancata tanto Mi dispiace Così così Oggi Andremo a fare Un video che È stato il primo del canale Ragazzi Attenzione Infatti se lo sapete Scrivetelo prima che lo dico io Avete 1 2 3 Se siete furi Avete messo il video in pausa La ruota delle penitenze Yeee Che bello Non lo vuole fare Graziana Però La faremo Abbiamo qui Una bella ruota Delle penitenze Dove abbiamo scritto Un po' di penitenze Ma Numero 1 Le penitenze Dovete scrivercele voi Nei commenti Noi man mano Aggiungeremo delle penitenze Numero 2 Cercheremo di girare la ruota Quasi in ogni video In più Quindi gireremo O 1 o 2 volte Ad ogni video E ogni volta le penitenze Che facciamo Poi ovviamente le togliamo Per raggiungere quelle Che ci scrivete Nei commenti Quindi ora direi che è arrivato il mio turno E sempre a lui così Cioè le penitenze Inizia la tua penitenze E' bionda ragazzi E' bionda Cioè è così 1 1 2 3 Aiuto Che cosa è? Oh Scherzo telefonico Accettate Comunque io Mi vergogno troppo Per gli scherzi telefonici L'accusa meno grave Che c'è di tutto questo Quindi andiamo a farlo scherzare Oh io è vero questa cosa Iniziamo A fare brutta figura Come scherzo Ho deciso Che andrò a chiamare Un signore Che non conosco ovviamente Dall'elenco telefonico Che si chiama Di cognome Torta Bello E gli chiederò Se mi può preparare una torta L'unico problema Sono le 11 Di cinema E' probabile Che mi mandi a cagare Sì molto probabilmente Ho questo dubbio Che imbarazzo Che miseria Pronto? Pronto Salve signor Torta Mi dica Salve niente Io vorrei Se è possibile Ordinare una cheesecake Non ho capito Mi piacerebbe Ordinare una cheesecake E' possibile Venire lì A ritirarla? Guardi Forse ho sbagliato tutto Io non ho queste cose Mi dispiace Eh signor Torta Non ho capito Cosa vuole Mi piacerebbe Ordinare una cheesecake Non so se posso Venire lì da lì A ritirarla Non sto capendo No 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 Niente Non ho Niente Ma non ho capito E' chiuso a quest'ora Sarà qualche altra torta Ah vabbè Quindi non le fate Le cheesecake Non ho capito Poi non ho capito A quest'ora Ecco scusi Eh sì perché Per il compleanno Di mio figlio Domani Credo abbia proprio Sbagliato tutto Mi dispiace Va bene signora Salve Ma chiuso Così senza il salve Ma che tenero Sei stato nostro Oh è che colpa mia Ho girato Uscito scherzo telefonico Almeno è stato il più tranquillo Mamma mia che piccolina Mi è dispiaciuto un pochino Però Cioè In tutta la sua vita Non gli è mai successo Cioè È facile Torta Cioè Come se mi chiamassi Pizza Mi torna una Margheri Vabbè Come potete vedere C'è anche un punto interrogativo Dove Uscirà Una penitenza Cioè se tocca a Graziana È una penitenza Che dico io Pazza E anche viceversa Che abbiamo già deciso Sono fiera Di questa I colori Mi hai messi male Gli ha messi lui È per io Che sono una persona Molto ordinata Non è vero Non è vero Assolutamente Non vedere una sequenza Cioè Ma che cavolo Cioè Ma ce ne vuole Non è vero Vabbè Giro Vai Uno Due Tre Oh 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 Cima piccante Cima piccante Benvenuta Nella mia cucina Le abbiamo scritte insieme Le penitenze Bro Sì ma questa doveva uscire a te Se Dovessi far finta O dovessi sputarlo Reggir la ruota Oh Ma che Oh Tu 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 Dai Maschica Ma che cavolo Eh vabbè ma Ragazzi ma quanto è falsa questa ragazza Quanto è falsa Che so della calabria calabria tipo Sì Che ne so Tocca a te Tocca a me Ma hai sentito la ruota che ti ha fatto lo schifo Non l'hai manco messo in bocca il peperogino Sì Bagno al mare Bagno al mare Bagno al mare e vestita Ma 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 Scusami È È mezzanotte Vabbè lo farai domani Però bagno al mare e vestita È una ruota delle penitenze Se tu ti richiudi di fare le cose della ruota delle penitenze Non lo facciamo in video Perché io non voglio fare la ruota delle penitenze Ma non è vero Le hai scritti tu insieme a me Sì E buttare sul giociglio Women Siamo al mare Questa sta col giubbotto Ragazzi Oh raga fa freddissimo E tu sei cattivo se mi fai fare una cosa del genere Non sono io È la ruota delle penitenze C'è un impegno Ciò che è ci si fa Non puoi fare così soltanto perché sei una ragazza Cioè non è giusto Devi soffrire insieme E poi io l'ho fatto una volta il bagno da ghiacciato In inverno Che cosa dici? Non era inverno Vai per il futuro Mettila a clip Non era inverno Ok l'ha fatto L'ha fatto per metà Raga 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 Si è immerso Mi è dispiaciuto quasi Comunque ora è estate quindi non puoi parlare E c'è il rischio temporale Appunto sbrighiamoci prima che piove Intanto vado a sistemare la videocamera In questo momento per me si attuverà il suo piano di prank incredibile spaziale Assurdo numero uno Lasciate i like eh mi raccomando Allora gra la metto qua la videocamera È un sogno Sembra di stare alle Hawaii Qua fino a dove mi devo bagnare? Tu no Fino a qua Se cei te ne ride Aspetta che sistemo la videocamera Facciamo la copertina Mettiti verso il mare diciamo Non troppo lì Più indietro Più indietro Ci sei? Altra ti giri eh Aspetta Ci sei? Vai Uno Due Tre Sei contenta? No Non piacere È andata bene ragazzi E quindi quando ci sposiamo? Quindi dobbiamo scegliere un po' insieme Mentre ho pensato alla data già io A Natale Sotto l'albero Sotto l'albero ci sposiamo Che cosa sto dicendo? Sono troppo emozionato Ma no no Che cosa mi hai detto? Ora devo pensare a altre mila cose Dove sposarci l'abito I capelli Tutto Magari no Perché tu Tu dicevi che però Adesso era presto Esatto Non me la facevo così contenta ragazzi Pensavo che Capito? Pensavo che mi dicessi No che cose Siamo piccolini No ti ha sbercato la maglia Ecco mi hai anche sbercato la maglia Ma oggi mica ci possiamo lamentare Un giorno contento La proposta perfetta È il posto dove piace a me Hai visto? E che contento Eh ma Eh ma Noi dobbiamo dire anche I nostri genitori Eh sì Eh c'è tempo Aspetta C'è tempo Mo la devi chiamare Eh la devo avvisare E ma mo aspetta Mo devi chiamarla la mamma Che so Che sta a dormire Che sta dormendo Non la chiamare mo Ma aspetta Chiudi qua Perché? Scusa Fammi vedere l'anello Ora L'intenzione c'è L'anello oppure Quando ci sarà la decisione Ci sposiamo Ma ci fanno L'intenzione L'intenzione c'è L'anello c'è Quando c'è la decisione Eh ci sposiamo Mo andiamocene da qua Dai Frank Si sta Pepe ho sprencata Deveve con Graziana Su via Non fare così Graziana Su Non ti parlo più Dai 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 Guarda che bello Sei zitto Mi piace Mi di mamma Sei zitto E' nervosa Ma ti ricordi Quando mi spaccato Un monitor Del pc No E qualcuno Ti aveva detto Mia cara Graziana La pagherai Non mi pagare più Lascia mi stare Perché questo è che non esiste E' un po' nervosa E sapete perché E' anche nervosa Perché ora Si deve anche buttare in mare Che non l'ha fatto Certo Graziana Lasciami stare Lasciami stare Ma tu non sei neanche Accendere la lavatrice Cioè ci dobbiamo sposare Che cosa dobbiamo fare Tu non sei accendere la lavatrice Sei ancora una bambina piccola Tu sei un bambino piccolo Schifoso No Chi mi ha rotto un monitor Del pc Tu Io sono Io l'ho rotto Sì Ammettilo Chi sta da romperlo Non ti parlo Oh te ne vai Siamo un po' arrabbiata Ragazzi Questa volta posso dire Che non mi sento molto in colpa Perché mi ha rotto un monitor Quindi una bella vendetta cattiva Ci stava E poi me l'avete chiesto voi Io non posso dire di no Alla mia family Quindi Graziana Dove vai? La macchina è dall'altro lato Vabbè allora io ti lascio qui E me ne vado Ora si girerà E verrà Si è seduta lì ragazzi Non so se la vedete Buonasera Chiedo scusa Non ho capito cosa c'era In quell'anello Droga Beh signorina Allora facciamo questa pace No Devi anche ringraziarmi Non ti ho fatto buttare più in acqua Ci mancherebbe Il video è lo scherzo Ergo Tutto ciò che abbiamo fatto non vale Che cosa non vale? Vale Non vale Vale Ci saranno sempre due penitenze Ad ogni video da ora Oh madonna Pace fatta No nessuna pace fatta Stasera andiamo al mac Però non è che puoi riversare Tutta la tua Sì Frustrazione sul cibo Sì Stasera andiamo al mac Se non mi importi da mangiare Ti perdono Va bene Ok va bene Forse l'ho perdonato Sposarsi vale meno di un mcdonald Questo vale per grazie Non è vero Quando capiterà Io non ci crederò Non capiterà mai Sto scherzando Sto scherzando Forse Chiudi il video 27.000 like 7 E ti faccio vedere La mia vendetta Nei tuoi confronti Per quanto sei stato cattivo E insensibile Sì Sì Te ne ride Io saluto Tutto quanto Il mondo Terrestre Extra Terrestre Xtre Tranne Pepio Sì Io saluto Soltanto La mia bellissima Fantastica Incredibile Adorabile mamma Ciao